Þetta eru fossarnir, maður sjá með hann aðeins. Þessi foss heitir La Coca Falls og hann rosalega fræður fyrir það að það eru slípaðir steinar hérna. Stone is, you know, it's very, you know, if you're looking at the stone, you see water is sleeping the stone. And let's go. Very beautiful. Very, very beautiful.